Puilano khapang takhuk tei bukhuk song, tini ni koktwma rok wngkha. Kisa thangnai sal swkango Tulasikhor RD block ni bisingo kwlaijak Badlabari ADC village Ramkumar kamini Binod Debbarma rubber chara tamphaijago hwnwi. O koktwma rok wngkha Binod Debbarma rubber chara tamphaijakmani Tipra Motha rokno tamphai hwnwi koktwma silchamani. Phiyaba kubui da ereng saimanya, phiyaba tini kok phirokmung rikha eba tini Tipra Mothani adongrok ereng ereng se Binod Debbarma Tipra Motha rokno rubber chara tamphai hwnwi sai khna rikha. Phiyaba Tipra Motha rok rubber chara tamphaima kwrwi, phiyaba bini agini kuno bui bai kaijak kelenkari wngmani bisingtwi da bini rubber chara tamphaijakha hinwi sai khna rikha. Phiyaba charjona borok je bumung kaijakmani, phiyaba borok ereng ereng se kaijago hinwi, phiyaba borok phaiwi aro rubber chara tamphaimani kwrwi hinwi sai khna rikha Tipra Mothani adong song. Phiyaba ereng ereng majra ta ritho, ereng ereng case ta ritho hinwi bo sai khna rikha. Phiyaba o je case rimani eba o je majra rijakmani je khorok bwrwini bumungno tara tirino rosaui nanani wngtho hinwi bo sai khna rikha. Naitongni choyaui chini Kok TV channel ni bisingtwi o mangpili no. Nini mung tamo kha? Sarojit Debbarma. Para? Para khe Twisa Rangchak. Sagre do. Je gothona tei je tamo tamo laikha? Emne to chwng oro Ramkha para o Binod ni je gothona, 16 tarik gothona twi chwng je khobor mamani bisingtwi chwng tabuk oro kok ma saka media ni bwskango. Emne to bo chini khorok bwrwi borok, ang niji no, ang niji bo tongo, chini Mister Sandeep tongo, chini Pirojit Samol tongo. Borok chwngno je bini o je rubber chara no tamphaio hinwi chwngno je bo news o rimani. Kintu abo tatal kok, belai khe ang dukho nangkha. Mane chini bagwi bo video viral khaimani. Kintu abo sothik babe kok ya, kintu onek tatal. Bo rubber manda tong, maya tong, bo rubber chara twi da tong, twi da tong, chwng bahai khe sai manai ba. Chini para tongkha Twisa Rangchago. Tak Somir ni tongkha Mainogo. Tei kaisa tongkha Dharmananda para Pirojit. Tei kaisa tongkha Da Samol Jogapurani. Bo rubber chara bo somoi bo tup tongkha, bo time bo tup tongkha, bo maso bo tup tongkha, chwng abo saimaya. Hingkhe bini rubber chara chwng kaphaijakma bo chwng saimaya. Nogo se chwng thui tongo, bihik bwsa bai thui tongo aram sakhai chwng. Hingkhe bini o rubber chara tamphaijakmani tainini 10 ta somoi ang khnakha. He khnakha hingkhe chwng phai naiphikha. Do tamphaijakha, thikno tamphaijakha, bini abo do tamphaijak nukha kwbangmano. Hingkhe bini bo dukho jonokno je bini kaisa rubber 450 ba 500, bini je majority wngwi jodi sono rai mankha hingkhe bini bo kaisa poribaro suki phaikhamu. Chwng bini bagwi bo chwng bahut dukho nango. Hingkhe je somoyo je khlaiya borok rokno bumung rimani hingkhe ani bo bahut dukho wngkha hai se. Hingkhe o je tatal kok rokno bo je video viral khaimani no, bo sothik bai bini rosai naharnani wngthun, bono abono ang koinai. Je nini mung ri silchamani, nono rubber tamphai tani tongo hwnwi, nini mung tamsi Sorojit? Sorojit. Mane Sorojit song phai tamphai hwnwi je silchamani no, tabuk nwng rosanani. Rosanani bagwi bono chwng koinai. Hingkhe chwng kisa khnakha, mane buini bukhuk khnakha ta kisa. Je IPFT ni member je agi khlai thangnai borok rok, aborok mane borok rang 1500 chajak hinwi khnao. O rubber Binod je somoyo chara mana phuru ta. Hingkhe taisa o IPFT ni member je khnaui borok bazaro, Tulasikhor bazaro, mane lukuni bwskango borok kutuk laikha, bahai khe kutuk laikha. Mane bazar hingkhe joto borok nuk tongmani luku joto sudu abo gram kaisa simiya. Sara Tulasikhor no borok nugo. O kutlai tongma nuk to tong. Aphuru khai to ang kwrwi, hingkhe je nungnai borok sao ta. Hingkhe tam hin kutuk laikha hin, Binod no nuhunwi borok salaikha phung. Binod, nini thani ang rang 1500 naha chama kwrwi. Hingkhe nwng borok atirok hinwi kok sai tong himla. Hingkhe borok mane bwtwi kok salai bo kutuk laikha, mane bulai tik bulai tik lai tongkha phung. Hingkhe aboni bazar no simiya. Hingkhe sarigo 2ta 3ta ni time o khai o member Ramkha para phaikha phung, bike kasaui. Hingkhe aphuru bo to ang niji tongo, Shokti tongo, ebong chini Daosu tongo, ebong chini wngkha tongo chini Piyasa Sonacharan, hingkhe tei Mister Somir, hingkhe tei chini Mraikung wngkha bini mung tamo singmo Sarai. Hingkhe bo phai sapaio, chwng oro o mane ano je rang 1500 naharwi chaui, ang to chama kwrwi, to chama kwrwi. Hingkhe je Tipra Motha rok norok jodi sino o rubber no jodi sino naharwi kaya ba jekunu gothona ba nosto khlaiya hingkhai, ang niji baithang kaphainai, ang niji baithang no nosto khainai. Bo sai klangma tongo, abo to mane kunu tatal kok ya. Mane chini proof gwnang kok. Mane char panch jona hwnkhe to chini proof wng thang bole. Mane saichung bini kok khwnai tongya bla jaga o. Ani kok hwnkhe abo ang je samani kok ta ang to tatal kok saya. Hingke je jaga bo abo, obo sai klang thangma bono khaya bo himaya ta. Mane khada kai tong khaya tong tobo bini bukhukni je kok rohormano ang sai khwnari gaji. Je kok tani musuno mane bo je samani hambai. Mo je gothona 16 tarikni. Ang to kaisa o area ni member Tripura Mothani. Hwnkhe chwrairokno ang control khlai twi tonno ani logio je samung tangnai rok Tripura Mothani wngwi borok leader thun leader ya thun jonogon rokno bo aham khe ang kaham khe bujogwi tonio. Tripura Motha Maharajani je chinta Tripura Mothani nirdesh wngkha khe borokno hamya khlaiya, borokno hingsa wngya, erpor borok rokno je kuno borokni manthaino chwng kasuya. Swkang bariya thik borok bai ang salai tongo, borok bai malai khe jesuk jekhane malaio aro sao, erpore borok bai ang achuk lai bo kok salaio. Hwnkhe borokno swbaiyani hwnwi ang bwkhao kisa phano bisas khlai manya. Mo Sorojit, Somen tei Pirojit tei Samol rokno, Samol bo khorok bwrwino ang obo hai khe robotok swbai tongnai hwnwi kisa phano bisas khlaiya. Borok khe swbaiya hwnwi ang kha khaio ta. Hwnkhe borokno to ang ani wato to ang jotono control khlai twi tono. Tipra Mothano chwng tabuk, chini bubagra je sai tongo borok rok thansa. CPM tho, IPFT tho, Tipra Motha tho chwng jotono chijingo je chini bukung bara chini Tiprasa chwng jotono thansa khainai hinwi sajak tongma bagwi chwngbo abono khwnabo, abono chwng gosibo. Hwnkhe tei aro, aroni bisingbo ang bono daily no class khai tongo, salai tongo borok bai. Omo hai chwng bui agi o je, agi je lai thanai sorkar rok hamya phang khai makhna, jeswk phang khna, chwng to tak abo hai khaiya, borokno chwng kwchang khe twinai, manthai no bo kasuya, manthai sokthai no bo chwng kasu glak, kaisani bumung phai khe chwng bono no rinai, hwnkhe chwng kasu manjan khe bo ma se manglak khamu. Thik ang oroni member kasu manjan khe to bo manglak khamu, ani cherai rokno bo ang sai tono, norok bo mannai, last o norok mannai hinwi sai tono, hwnkhe borok gosio, chwng last digi naharani bo nai paigra thu, borok bo gosiwi tongo. Hwnkhe ang borokno asai maya ta borok omo hai khe kaphai khna hinwi ang kisa phano bisas khaiya. Hwnkhe ang abono sana muchungo, mo abo hai khe khaimani hwnkha khe tak kokno kok do bini to thikno swbaijak kha, abo bo nukha ang bo parani member ba ang bo nukha. Erpore horo member hinphano hordi bor saldi boro jotono ani jonogon rokno hakchal sampha tongo, ang bo hor rogo gurogwi nai tongmaya daily. Abo hai khe ang nai manya hwnkhe horo bini abo thikno swbaijak kha, haiphano kelenkari bisingtwi bini personal bikhuk rok tongkha, abo bo chwng saimanya do, atwi rok swbai kwlang thangkha. Hwnkhe tabuk romdi kokno kok birodhi to kwbangma tongo, tabuk bo birodhi party bodol bodol kwbangma tongo. O birodhi party ni bisingo tabuk Tipra Mothano sil chana bagwi de abo hai khe swbai kwlang thangkha chwng saimanya ble. Hwnkhe abono ang sana muchungo, ani cherai rok je ta paijagwi tongmani oro khorok bwrwi, abo kubui ya, sothik ya hwnwi ang sana muchungo. Nini mung tamo? Ani bumung Bipon Debbarma, hwnkhe ani o parani bumung hwnkhe Ramkumar Para. Nwng tamo khai? Ang hwnkhe nokni, mane, nogo bo samung tango, hwnkhe tei member hisabe Tipra Mothani ponchayat ni member hisabe bo ano buichong manba samung tangwi ma tongo ta. Do. Hwnkhe je tam phaijaknani para hwnkhe boro? Bo abo khai to ani para o no. O Binod bo ani para o no. Hwnkhe ang borokno jotono no twi tongna muchungo, jotono kaham khaina muchungo do. Hwnkhe bini to hamya wngkha nukha, ang bo be swbaijak kha, robot swbaijak kha prai. Ang ta tam saimaya wngna ba. Ani ward o tabuk romdi tabuk khoroksa borok kuai mano, abo bo ang hisab mano, 800 manwi tongo, 450 buphang mano. Hwnkhe abo jotono ang rwna muchungo. Hwnkhe ani iko tabuk o kong kok ta chwrai rokno bo ang jotono sao, okrano bo sao, norok manbainai ta wanadi. Hwnkhe borokno sao, hwnkhe borok mani o thik. Hwnkhe borok chwng kisa ul swkang manai hin borok nasingwi tongo. Hwnkhe abo borokni tam, bini tam kelenkari bui bai rok tongkha bo saimaya bwle, ang bo swbai kwlang thangkha, hwnkhe abono tabuk mo sil chajaknai rok to. Ang abo belai chajak ya ta, hwnkhe tak swbai rimani bo belai chaya do. Omo hai rokno belai selengo. Tipra Mothani borok phano swbai tu, IPFT ni borok phano swbai tu, CPM borok phano swbai tu, personal bikhuk phano swbai tu, kaisa chini borok rokni hamnani lama. Chwng tamo khe hamna ba kwrwisa borok rok. Kuai phangsa mani kaibo chini borok no ma chago. Chini borok no mano. Robot phangsa mani kaibo chini borok no mano. Hwnkhe omo hai belai selengma singcha kam. Ulo rogo oro je wngmani hai kubun jaga rok wngya tei aborokno ang joto lukurokno koina muchungo. Do, hambai. Sakani kaka je o rubber tam phaijago mani gothona no twi nwng abono bwswk jora twi saiman? O, abo Kale tam phaijakha. Chwngbo bisile nok sampaiya ba kiya chal tongo, chwng horni gothona rok saimaya emne tam phaijakha. Chwng tani no phungo tam phaijakha hinwi chwng to parani borok ba salai salai sawi thang naikhe emne rogo tam phaijakha bini. Abo se chwng saimano bo para kwrwi sob somoi nokrok tongthaiya ba bo saimaliya na. Sabo tam phaikha hinkhe dare pase emne nok bini noksa hai wng tongo. Je sabo tam phaikha saimaya mani je bo to saka, social media o viral wng thangkha je bo to saka Tipra Mothani borok rok 50 60 jona phai tam phaio mani abole bo jotoi kubui wngna. Abole chini mote le chini parani borok le soniho khaimaya. Bono abo manani swkang bariano chajak wngma tongkhai kebo swkang bariano salaikha mun chwngno para o bo sama kwrwi. Ano mwtwi khwna chwng kasui tongkha ba mana khai rok chwngno sama bo kwrwi. Hingke aborok le chwng bisas khaimaya ta. Je twi phai phuru o kasujago male abo norok saide man parani wngwi. Abole khwnaya. Kasujakma rok le chwng khwnaya. Emne kasujak hwnkhe bo sakamun. Hingke aboni pore eko tobo to thikno tam phaijakha, sabo tam phaikha chwng saimaya. Hingke tak phone rok bo ani robo mwtwi khwna tam phaikha, para bo kebono samo kwrwi khuba. Hingke thikno tale tam phaijakha chwngbo khub abono dukho no nangkha, bobo kaisa asa tongjakmani. Asa kwrwi kha, hingke abo se bo sabo tam phaikha chwng tabuk bo saimaya eko sujak tei saimaya kota. Yongni mung tamo, kakani mung tamo kha? O, ani mung Ashok Kumar Debbarma. Para hingke? Ramkumar Para. Sakani norok tini o jaga o je press meet khe nangmani karon tamoni bagwi norok mo hai tini oro bwchanani nangkha media ni bwskango? Chwng tini bwchana nangma khai jebabe Binod bini robo tam phaijago hinwi bo je video footage khaikha. Thikno tam phaijakha, chwngbo nukha bini oro bo tam phaijakmani chwngbo naikha. Chwngbo kha hiyogo bini abo hai nugwi kha hiyokha. Phiyaba bo ah jaga kok sajak tongo. Bo je o gothona wngphuru emne khe je video footage o chwng nukma hwnkha khai bo to nogo kwrwi. Bo bo jaga thangwi bo program o thangwi berai tongma kok se. Hingkhe kai bo aro sapika tam hinwi ulo khe bo tam sapika jebabe bo Tipra Motha rokno phai khaipaio hinwi bo saka. Hingkhe bo bahai khe nogo se kwrwi hingkhe o Tipra Motha rok phai khaipaimani bo bahai khe proof ri mankha. Abo bo dini gothona? Abo hingkhe 16 tarik, 16 tarikni gothona. O gothona ni twi chwngbo thangkha, naikha, nukha, abo soi soino. Hingkhe je o 60 70 jona thangwi tam phaima khe abo tabuk norokno je sil tamo abo norok thang? Abo chwng saimaya, chwng actually khwnaya, chwng ek para o chwng aphai gothona wngkha hingkhe chwng khwnalai khwnalai salai salai hingkhe chwng thang nailaikha, nukha aswk se chwng a je 60 70 jona da phai tong abo bo chwng saimaya. Tei borok abo hai hin sao, 60 70 jona phaikha, tei malkhung gari rok bai bike rok bai phai manwi bo twlangjak kha, bini rubber rok twlangjak hin sao. Phiyaba abo soiya. Abo actually borok ni uansukma o khe ani jodi moti o chongma khangkha kai, borok chini Tipra Motha no dunam khaina bagwi ba dunam khainani naimani se ba dunam khaimani se kwlaijago. A jaga chwngni jini khaimani kwrwi, chwngni jebo aboni rubber manthani bo chwng kebengmani kwrwi. Chwng kunu bono manthani bo chwng bono rinani selemani bo kwrwi. Nono chwng rubber bai himani bo kwrwi. Je bo samani abo tatal, abo soiya. Je lama gwnang khe rubber chara twi phai phuru kasu huma rok le abo bwswk twi kubui? Abo bo soiya, abo bo, bo je samani abo bo je lama o bo chwngno kasuka ba Tipra Motha rok chwngno rubber bagwi hin saka hin samani abo bo soiya, abo joto tatal, abo soiya, je bai bo chwngno rubber samani o je rubber twlangjakma rok, auto gari malkhung rok bai twlangjak hin sama rok bo abo bo soiya. Je bini uansukma o bo pura abo mukhosto bain bo je kok sai tongmani abo joto onotho, abo je bo obisas molok khai bo je kok samani abo jotono abo tam hinai abo kubuiya, abo tatal. Borok je babe abo je samani je prokash khaimani abo karon wngkha kaisa mothano nosto khainani, kaisa songothono deranani bagwi se borok a kok sao. Thikno swbaijakha, swbaijakmani proof bo. Bo to a dino kwswk kwrwi hwnkhe bai khe saimani bo Tipra Mothano swbai hinwi bo proof rimankha ani kok question ta. Emne swbaimani je tanjago hinwi khwnamani 500ta hinwi khwnamani, 500ta da tam phaijakha? Emne rubber je bini a rubber bwswk bang jani chwngbo abo hisab khaijaya ba bobo chwngno saya. Hwnkhe nukbo nukya, emne rubber tongo thik saimano. Bwswk ka sai. Hwnkhe je norok tam phaijak phuru je thangwi naimani, je khwnawi norok thangwi sayung samani, aphuru phang bwswk rokni hai idea rok tongna nang sago. Emne a jaga je nugwi mani hinkhe chwngbo nugle nukha naikha, lekhe bo nai bujakya. Emne swbaijak rok nukha. Emne unumani bwswk rok wngna? Unumani bwswk rok wngnani emne 400, 450 rok wngnai. Ati rok. Emne je 500 hwnmani abo hai rok thang kwlai o ta. 400. 400, 500. Bai ta, hwnkhe chwng bo je samani mote o hwnkhe bo to chwngno khaio hinwi bo to je video footage o prokash khaikha. Chwngno bo oro tongo hinwi a jaga. Robo tam phai tani nono tongo, norokno tongo hinwi. Nono tongo hinwi silchakha ta kok. Silchakha kok. Hwnkhe norok khe kwrwi. Chwng kwswk kwrwi sai si maya. Chwng tobe sari ko si kheno chwngno doi bo phungo bo sanai kwrwi. Obo kheno phuru bo chwng phungo bo sai si maya. Bui sai se chwng kheno o video viral chwng nugwi se sai mano. Abo hai. Aboni bagwi chwng abono bini abono chwng kubui hinmaya ta. Je bo kok samani je bo viral khaimani abo pura tatal. Abono chwng Aboni kok phirokmung tabuk norok rio. Kok phirokmung ta. Nini mung tamo? Ani mung Somir Debbarma. Para hwnkhe? Para hwnkhe Mainok. Nwng tamo khai? Ang Tipra Motha ni khaio. Tipra Motha tamo tong, pod tong? Tipra Motha bo committee ni sodosyo. Hambai. Primary president ta. Hambai. Puila no media rok no puila no ani khachangma tei hambai yapharo. Mane satai ba ma sabo, ang to area ni borok jehetu. Hwnkhe oro IPFT ni hoite Binod Robert mankha khwnao. Hwnkhe Robert mankha khwnamani bisingtwi o tam phaijak kha pung. Hwnkhe ang to oroni borok ya, ang jehetu Petrani borok se. Hai phano chwng local ni borok, area ni borok ta, ward kaisa ni borok ba. Hwnkhe bo je tabuk mitha dus khai tongkha je Tipra Motha ni cherai rok. Mwtwi phuna, mwtwi phuna hwnwi bumung je kai tongmani. Abo mitha dus. Emne khorok bwswkni bumung rok kaijakna? Emne khorok ang khwnama khe khorok bwrwini bumung kaijak hwnwi khwnao. Hwnkhe ang to YouTube nuknai jat mobile bo kwrwi ba mobile kotor kwrwi ang bini bukhuk khwnao. Hwnkhe khwnamani bisingtwi o borok no ani je sondeho mulok ang bono bisas khai maya. Borok bongni jibono chapli khaima kwrwi kho, chwngbo area ni borok bo nuk tong bwla. Hwnkhe a Binod ni Robert bo tam phaijakma bo chwngbo bwkha kosto wngo. Bobo khoroksa Tiprasa borokno manthung, kwrwisa borokno manthung, area ni borok mankhe develop wngkhe chwngbo hamjago. Kintu o je ta phaijago hwnmani bongni bisingo de wngkha, abo kintu saimaya sothik bhabe bo tabuk bumung prochar khaiwi viral khai rikha. Je Somen, Somir, je Sorojit, je Pirojit, je Samol hinwi samani. Abo ang khe bisas khaimaya, abo khub hachal hachalni borok. Somir ni nogo Mainogo se, Sorojit ni nogo Twisa wngsak bokhorogo se, je Samol ni nokbo Joy Kwpra se. Pirojit bo o yang Dharmanagar Lungga jila se. Hwnkhe abo je bo hoito ba personal babe kelenkar de tong, ang bo sachuk maya. Borok bwtwi bo wng tong, bwtwi sok tong, ang bo jehetu hachal ba. Hwnkhe jehetu area ni borok wngwi ma saman ba, ang je uansuk mani ta. Borok no khai ang ati khaio hinwi uansuk maya ta, ani mote khai. Hwnkhe ang tei thaisa khwna phika, borok ni thani sothik babe ang khwna mano ang sanai. Je ano salaimani ang je khwna mani ta. Borok no IPFT ni member phung. Member ta. Hwnkhe member no rang riwi se, 1500 rang riwi se Robert mano. Hwnwi sa phung Binod ta. Ina ang ma mangla khamo. Hwnkhe member jolijagwi mo Robert chara khai ang kadul bang khibi na hapang khibi na ano rang ni se mano ble. Hwnkhe ang na ha nango. Hwnwi bo jolijak khobor ta. Hwnkhe abo to tang bo uansukma kwlaikha, ang jodi lang chong manjaliya ta, mane tam hwnma bo kwlaikha, tam wngkha bode khaikha, bode khaiya, bono bo khaio hinmaya ta. Kintu je o Somir songno khaio, borok no aro bo tam phaio, borok ano mana khaio. Abo khaile ang bisas khaimaya ta. Ani khai onno bisas ta. Hwnkhe o man phaiphuru gari kalai phaiphuru bo ang to saimaya ang Petra o se ang no. Hwnkhe borok bwswk kubui bwswk mane tatal ang saimaya ta. Aswk no hambai. Nini mung tamo? Ani mung Sunacharan. Para hwnkhe? Para Petra o. Hambai.